Koj xav nrov heev puas yog? Koj xav nyob hauv TikTok heev puas yog? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ib tag hmo lawm. Niag ntsej muag no nws xav nrov heev puas yog? Tsam lwm zaus ces kuv tsis coj nyiaj tuaj yuav koj thiab kuv tsis pub mov rau koj noj li os. Koj xav nrov heev puas yog? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hmo no kuv yuav muab niag ntsej muag no thaij rau nej saib na. Niag ntsej muag no nws xav nrov heev yom. Niag ntsej muag no na, nws xav nrov heev na. Nws xav nyob hauv TikTok heev na. Twb ib tag hmo no lawm nws tseem muab kuv tsa sawv los nrog nws hais lus na. Nws xav nyob TikTok heev na, tsis ces kuv yuav tsis xam nyiaj rau nws li tiag.